Kongaz küüyün Todur Zanet adına liţeyindä eni futbol meydanı koyuldu, angısı Halklararası futbol federaţiyasının istediklerinä görä yapıldı. Moldovanın futbol federaţiyasının annaşma yapılmasına görä, 2021-ci yılda üüretmä kurumunda futbol klası açıldı, angısı 24 uşak kapladı. Futbol federaţiyası zaman sport giimnerini hem tertiplerini tek-tek uşaa verdi, çizgiledi liţeyin başı Mariya Çibanova. Futbol meydanımız yapıldı, büünkü günädäk bu hala getirildi, ani uşaklar oynayabilerlär, üürenäbilerlär burada. Onun büüklüü profesional meydanına görä futbol uurundan, büüklüü 52 ilän 32 metra. Ama var taa işlerimiz, neler lääzım yapmaa, tamamnamaa, dolayını tertiplemää, oturak erlerini yapmaa, hem dä bölmää onu, ani ayırı kalsın bir koruntu erdä. Bölä bir boş erimiz vardı. Şindi bölä bir gözäl meydan açıldı uşaklara. Ani saalık uurundan korunsun, kaliteleri hepsinin üüsek uurda. Futbol meydanın dolayında taa işlär beklenilerlär, söleer kurumun öndercisi. Meydanın yanında kaçmak yolcazları hem skemnelär lääzım koyulsunnar. Son işleri liţeyin öndercilii erli kuvetlärlän başaraceklar. Proektä harcanmış paraların sayısı 2 milion ley kurêr, söledi küüyün başı Mihail Esir. Sport meydanına harcandı bizdän 1 milion 200 bin, 800 bin dä federaţiya futbolu verdi. Öteyä dooru biz düşüneriz, taa var 400 bin versinnär bizä kontribuţiya regionun bücetindän. Da yapmaa dolayını neştmää deyni hem şauk geçirmää, olsun uşaklar varınca avşamüstü dä serindä oynasınnar. Futbol meydanında genç futbolcular sınışlarını hınşır geçirerlär, söleer trener. Стараемся их уже Uşakları hazırlêêrız hem üürederiz futbola burada. Var mı nicä kullanmamaa bölä meydanı? Bu yıl eşil meydanı koydular, uşaklar havezlän gelerlär hem işleerlär. Дети с удовольствием приходят, занимаются. Avtonomiyanın kuvetleri küülerdä sport meydannarını tuturêrlar hem katılêrlar onnarın yapılmasına, çünkü bakêrlar ileriyä dooru. İnsanı hem uşakları yaşamak erimizdä korutmaa kuvetlerä pek önemli, söledi başkan İrina Vlah. Biz düşünmeeriz büün sayın. Biz düşüneriz, ne olacek yarın, ne olacek 10 yıldan sora, neredä olacek Gagauziya 15 yıldan sora. Lääzım barabar çalışmaa, ani bizim gençlär kalsınnar burada Gagauziyada, çıkmasınnar Moldovadan. Ama lääzım yapmaa bir infrastrukturayı, kurmaa bir ekosistema, neredä gençlär isteyeceklär yaşamaa. Bu tarafından lääzım taa çok çalışmaa, ama isteerim saa ol demää bizim primarlara, isteerim sölemää, ani onnardan iniţiativa çıkêr, da barabar onnarlan biz bu projelär yapêrız. Futbol meydanın dolayında lääzımnı işleri primariya yapacek. Svetlana Dimitroglu, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.